IUTM amakhulira kuti ino MCP simunakhale oona mtima. Okay. How? Simunakhale oona mtima chifukwa chonena kuti padali mgwirizano kuti achakwera 5 years 2025 they let Chilima 5 years and they believe kunena kuti you could have honored that agreement even in the absence of Chilima mzimu wao upitilea kukusa mutendere. I wanted you to comment on that. Ndikakumbukira mgwirizano mele of course yakuli mgwirizano osineyo koma ndikakumbukira bino bwino and anwaga Chilima na yankhula nkhani nawo mukakumbukira ana yankhula nkhani ngati 5 ngada ine agada yankhula yeah. Kodi president Chakwera sada yankhulewa ada yankhula boss kuyankhula kwa awiriwa kuma yankhula mayankho awiri osiyana yeah. Mudakhulupirira liti ino mudakhulupirira yankhuliti hayi ine kwanga sekunkungo nazo kuti bwanji osanena so kuti Chakwera ndamena kunena zo Chilima akadakhala kuti ali moyo lero akadaenda na Chakwera mukandifunsa ineyo yeah. Sindingayankhulire ku mzimu wao okay. Kuti adakatani but we know what zimene adatisira adayankhula 5 ineyo 5 mukanena zazo yankhula yeah. Ine ndikhoza kukuwuzani lero mopa mulungu kwambiri chimene mwina ndingajankhule nkhale kuti mwini wake sangaikirombona ineyo Dr. Chilima adandiyankhulapo tili ku Korea limodzi Moses tiye nditikayambe kukambirana 2025 tipitilire kuyendetsa dzikoli koma ine ndidzakhala president mulungu akadzafuna sindingakakamire kukhala president mulungu angambona atandiuza ine paka sindingakakamire kukhala president ndidzakhala mtsogoleri wa dziko mulungu akadzafuna tiyeni tikayambe kukambirana za 2025 mulungu wakumwamba mbona kundimva kundiyankhula ino osati kudzera mu munthu wina koma telling me directly in South Korea ulendo umene ujawo tera limodzi ngati unamo mulungu alangeine he told me tikambokambirana kuti chani kuti tikayambokambirana zokuti tiyenda bwanji going into 2025 elections koma ndidzakhala president mulungu akadzafuna sindingadzakakamire tidakala Nyamata sindingadzakakamire mulungu akadzafuna ndidzakhala president he told me that zimene zizi si zimene zikuvutani ino MCP kuti mupeze partner chifukwa zikuoneka ngati kuti palibe munthu amene akukhulupirirani khulupirira oti anthu amene akunena zoti sakukhulupirira Malawi Congress Party nanga mpaka lero mulibe oyenda naye pa verani chisankho chijatu mukadzaona mu constitution muja samanena zoti katenganeni mukayende ndauja kodi amene apitawa ayenda nda amene apita ku chisankho IUDF ayenda nda APP ayenda nda DPP sali ndafodi mukamba za DPP chisankho cha kuti iwo ndafodi koma ena osewa anatenga anthu 22 mabibalaja awenda ndani nda apita okha ndekuyenda kwa MCP kalekani isakale nkani ena osewa munakamba IUDF munafuse bwanji sawenda ndiwina APP munafuse basi ndokamba za MCP panopa ndendufusa kuti mabwera inu nda MCP ndokamba za constitution mabwera panopa MCP constitution tikakamba za UTF zidifunsa zimene constitution idanena ife nkuzira kwitsa koma ngati constitution sikunena zoti funso langa lakuti yes zokuvutani kupeza oyenda nawo chifukwa cha khalidwe lanu constitution ina yes or no constitution ina mudzaini yes or no constitution imali mudzaini yes or no what does the constitution say honorable Kunkuli inu yomusanfuza yes or no bafunso limene constitution sikuyankhani komwe no constitution ina mudzaini nda constitution ya Malawi bahana chisankho imali mudzaini ni ndani tell me imakuza ndisema alliance koma imakulo alliance side malamulo alliance ida afunika 2020 pano sikufunika no ndikufuna kuyankha funso lanu musanene zoti yes or no ngati Malawi Congress Party chimene yakuitsa kusakhala mugwirizano padakali pano mene kuli UDF sili mugwiriza PP sili mugwiriza ndani sali mugwiriza ambewe sali mugwiriza kusakhala mugwirizano konse sikuti akulakwitsa malamulo koma sikuti mpata palibe la kozokhala mugwirizano kuba chitikaduza mbiri drama ichitikabe apa before 16 September